Unión Radio naxwotz choq' aawe. Tzolok sa' li Santil Hu. Sahil ch'oolejil choq' aawe at was wiitz'in, nink'e laak'ulb'al jun sut wi' chik sa' li qak'anjel a'in Tzolok sa' li Santil Hu. Laa'in Sara Lux ut yooqin chawochb'eeninkil chiru li jun k'amok a'in. Li xjolomil li qatzolb'al chiru li kutan a'in naxye xk'utb'esinkil rib' li Jesús. Yooko chaq chi aatinak chirix li ixq aj Samaritana. Xqak'e reetal chanru naq kixtaw rib' rik'in li Qaawa' Jesús chire li jul ha'. K'aru kixye li Qaawa' Jesús re xk'utb'al chiru li ixq naq naxnaw chixjunil li xb'aanuhom li ixq a'in? Aran sa' li hu Juan capítulo 4 versículo 16 toj 24 naqataweb' li raqal a'in chi xyeeb'al chirix. Xqab'i chaq chiru li kutan ewer chanru naq li Qaawa' Jesús kixye re, ayu b'oq chaq laab'eelom ut chalqat wi' chik arin. Kichaq'ok li ixq, maak'a' inb'eelom. Us xaye naq maak'a' aab'eelom, chan li Jesús re, xb'aan naq oob' aab'eelom wank ut li wank aawik'in anaqwan moko aab'eelom ta, rik'in a'in xaye li yaal. Tonume'q sa' li versículo 21 naxye, At ixq, paab' li ninye, taawulaq xq'ehil naq chi moko sa' xb'een li tzuul a'in, chi moko Jerusalén teeloq'oni ru li Yuwa'b'ej. A'in sa' xk'ab'a' naq li ixq kixye re li Qaawa' Jesús naq a'aneb' neke'loq'onink sa' xb'een li tzuul Gerizim, ab'an eb' laj Israelitas neke'loq'onink sa' li templo aran Jerusalén. Li versículo 21 naxye, At ixq, paab' li ninye, taawulaq xq'ehil naq chi moko sa' xb'een li tzuul a'in, chi moko Jerusalén teeloq'oni ru li Yuwa'b'ej. Laa'ex nekeloq'oni li b'arwan ink'a' nekenaw. Laa'o naqaloq'oni li naqanaw xb'aan naq li kolb'a-ib' rik'ineb' laj Judiiy nachalk chaq. Tinxaqab' arin ut tinch'olob' li versículo 22. Eb' laj Samaritanos junajinb'il ru li na'leb' li neke'xb'aanu xb'aan naq eb' laj Samaritanos wankeb' aj Judiiy ut wankeb' aj ab'l tenamit li ke'wulak chi wank aran Samaria, jo'kan naq li xpaab'aaleb' jo'kan ajwi' moko tuqtu ta ru, moko jun ta ru, jalan jalanqeb' li xpaab'aal. Jo'kan naq li Qaawa' naxye re naq a'aneb' moko yookeb' ta chi loq'onink chi tz'aqal re ru. Ut jun chik li naraj xk'utb'al chiqu li Qaawa' Jesús arin a'an naq li ochoch moko a'an ta li nataqlank b'ar wanq wi' li Qaawa' Dios. Arin sa' li versículo 23 naxye, ab'anan chalk re xq'ehil, ak xk'ulun ajwi' chan arin, naq eb' li tz'aqal aj loq'oninel te'xloq'oni ru li Yuwa'b'ej sa' musiq'ej ut rik'in yaal, xb'aan naq jo'ka'in naraj li Yuwa'b'ej naq taaloq'oniiq ru. Li Dios a'an musiq'ej, chan li versículo 24. Ut eb' li neke'loq'onink tento te'loq'oninq rik'in musiq'ej ut rik'in li yaal. K'aru yookeb' chi xk'utb'al chiqu eb' li versículo a'in? Yo chi xyeeb'aleb' re jo' xqaye chaq naq moko neke'xnaw ta loq'onink eb' laj Samaritano, jun li paab'aal li yal yuub'il ru rik'in li yaal rik'in li ink'a' yaal. Eb' laj Judíos neke'xloq'oni li tz'aqal Dios ut a'an li ink'a' neke'xtaw ru eb' laj Samaritano. Li xloq'oninkil ru li Nimajwal Dios na'uxmank sa' musiq'ej, moko aajel ta ru naq sa' ta li ochoch naqataw chaq li Qaawa' Dios. Xb'aan naq li Dios musiq'ej jo' xqab'i, tento naq eb' laj loq'oninel te'loq'oninq sa' musiq'ej. Chanru naq li Qaawa' Jesús kixch'olob' chiru li ixq ani tz'aqal a'an li yoo chi aatinak rik'in? Sa' li hu Juan capítulo 4 versículo 25 toj 26 naxye, Kixye li ixq re, Ninnaw naq tol'elq li Mesiiy, a' li Kriist neke'xye re, ut naq taachalq a'an tixk'ut chixjunil chiqu. Qak'e reetal naq li ixq a'in wank xnawom chirix li Mesías. Ut li versículo 26 qab'ihaq li naxye. Li Jesús kixye re, Laa'inin li yookin chi aatinak aawik'in. K'ajo' xchaq'al ru li aatin a'in, xnawb'al naq li ixq a'in tz'aqal rik'in li Mesías yoo chi aatinak. Wi tqak'e reetal, li Qaawa' Jesús moko kixch'olob' ta chiru eb' li tenamit juntesal malaj reheb' laj fariseo malaj reheb' laj k'amol b'e sa'eb' li sa'eb' li templo ani a'an. Kixch'olob' chiru jun li ixq, jun li ixq aj maak, jun li ixq li tz'eqtananb'il, jun li ixq li maak'a' li xpaab'aal malaj ink'a' tz'aqal re ru li xpaab'aal. Ab'anan li taasik'oq xjunes Taarataw raj xtawb'al xb'aan naq wan b'ayaq li royb'enihom rik'in li Mesías. A'in yoo chixk'utb'al chiqu chanru naq li Qaawa' Dios nak'oxlak chawix laa'at. Junelik wankat sa' lix k'a'uxl, ink'a' naraj naq tatsachq. At was wiitz'in, kanab' naq li Qaawa' Jesus tixk'e ajwi' aawe li junelik yu'am li naxjayali chixjunileb' laj paab'anel. Jun sut wi'chik yooko rilb'al arin chanru naq li Qaawa' maajun naxtz'eqtaana. K'ulb'ileb' li jo'k'ihaleb' li neke'raj chalk rik'in, li jo'k'ihaleb' li neke'raj xkanab'ankil li najter xyu'am. Jo'kan naq ninye aawe at was wiitz'in, maajun naruhan chi ramok chawu. Li Qaawa' yoo chawoyb'eninkil ut a'an narataw naq taataw ajwi' aawib' rik'in jo' li ixq a'in li kixtaw lix kolb'al rik'in li Kristo. B'antiox aawe naq xinaawochb'eeni chiru li jun k'amok a'in sa' li qak'anjel tzolok sa' li Santil Hu, laa'in xSara Lux ut nink'e laab'oqb'al re naq tinaawochb'eeni sa' junaq chik reheb' li qak'anjel.